There niphai 20 arni adap porphai nerkep ra chitim apor Khatkhati Police Station keparlo Kaliram Basti four lane atovar along raikom saikhi atum keton kelang bom ahut aron ri pen kepon kanghu ahor carton 685 an kenepdunlong. Birta kelongdun ateng ke Khatkhati Police Station asaikhi atum Kaliram Basti four lane atovar along kaike ason keton kelang asai kedeng apor ahut ihum Eicher truck registration number AS01PC 4897 Khatkhati pen Imphal an kepangno bom atruck along kiri kakuruk asai dengdunsi IMFL Arunachal lapen Jharkhand along kejor prekjam ahor carton 685 lapen candle wax thoila 200 an longponlo. Kenep ponlong ahor lake Iconic White 750 ml carton 100, Iconic White 375 ml carton 100, Sterling Reserve B7 750 ml carton 60, Sterling Reserve B7 375 ml carton 100, Sterling Reserve B7 180 ml carton 30, Tuborg Cane Beer 500 ml carton 400 raikom saikhi atum aron ateng pen cheparideng pondetlo. Bangso asai along kacherap lok banghini lake driver Yumlembam Thoithoi Meitei arta 37, apomen Yumlembam Tharongou arong Hayel Awang Leikai, Imphal West, Manipur lapen handyman Seram Gokul Chandra Meitei arta 22, apomen Serap Amitabh Meitei arong Tirakhong, Bishnupur, Manipur asor pusi pangthek pen ingnang pen lamhoi pabon ponlo. Sangti Hidi pen Mojan Terang, Karbi Anglong Live.